Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz o amanor sáte raikké buli así. Yar baade Arkanor zobinor maze Rohingyar hókor jomaat, Rohingyar Salvation Army, ítara hondilla gorí joddujohód gorér, nizor hókolla buli, nizore goijjé de zulumor bodolalla buli, ducmon ókkolore hondilla gorí lorer onora dehór. Oinno oinno midiyattu uçí aiyér hóbor, nizor Rohingyar midiyattu baade yó, Mogor midiyattu yó uçí aiccé de asé. Añí hoggúa midiyattu fúinni, Rohingyar zibá hátiyar dóijje de tonzim, ARSA hoódde híbar loi hítara Musolmanor sairgúa tonzim de asé, tara ettefak óiyoré Arkanor zominor maze Mog bagi ókkolor lorái gorér. Tarár dawa óilde añára Mog bagi inore de asé eçé tíaito nodiyum. Añárar hók añára hámaká loiyum. Añára Arkanor zominottú honódino noniliyum, job tok añárar hók añára hásil gorí no fari. Toi iín ARSAttú torfóttu hóbor onora fúinno de óibo, ARSAr zimmadar Háfez Ataullah sábe hotá yián hoiyé, Mog inore añára eçé tíaito nodiyum, ziín baáror Mog ókkol asé, añára Mog unor loi ducmoni no, ziín hámica añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarare kessú no goijjum. Lekin ehón ziín Mog dhahañt ókkol, terrorist ókkol aiyóre baáttu guliyóre eçé de asé, Rohingyar loiyóre de asé, Rohingyar zulum gorér, inore añára Arkanor zominor maze tíaito nodiyum. Yián añárar wada. Onora bekkúne fúinno, fura duniyai fúinni. Te ehón Mogor midiyattu yó de asé, ARSAr mutallek hotábattara hoiyé, hóbor beci, beca beci. Ar beci Moge onlainor maze aiyóre de asé dehór, ARSAre support gorér de endilla mamela onora dehór, kiyólla halotor uore. Toi Mogor midiyattu uçí aiccé, hoggúa midiyattu fúnilam de hotá, ARSA ye hoóde, Mog bagir gáñthi maijjé, zagar nam hoiyé, eçé Mog bagi 80 zon Mog bagi ókkol accíl. Héttu de asé háit hoto zon mari félaiyé, ar gúnore de asé lac banai félaiyé. 80 zon accíl Mog bagi, héttu háit dui zon ne tin zon naki hozon hoiyé, inore jahannamot diyé. Ar ziín ziañta accíl, hítara yó de asé deña yá goijjé, mane soli firi layek nái. Endilla gorí félaiyé. Te héndilla zaga bo zaga, aró oinno oinno zaga to héndilla marer. ARSA ye tuai tuai Mog bagir gáñthi ókkol marer de. Zibá dórer íbare céc, hótom. Buzón né? Tóile Moge emot báfer de. Tuñí ar nai tará Arkanore alek goríyore Mogor dec banaiyore hókumot gorí faribó niya? Kiyólla? Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, ítara de Mog bagire eçé tíaito nodibo. Halotor uore dekí de ítara mumika aró beci maribo Mog bagire. Tóile Mog bagi ziyán sar, ítara ziyán sopno deker, tuñí ar nai, yían kamiyab ói faribó niya? Añára yíanore thaim loiyore de asé, yíanore añára entezar gorí táikkum. Bekkúne fúinno hotá yían. Buzón né? Tóile ehón hotá buzá foredde, hotá híanor mutallek. ARSA ye Mog bagir loi de asé maramari gorér, Mog bagire tíaito noder Mog obostar maze. Te ítara ARSAr fúañti de asé Bangladecót join óiye, tóile Bangladec óite, Pakistan óite, zedún Musolmanor dec ókkol asé, ítara de asé bekkún ARSAre bol der, inti Bangladecór inti de asé, tará ostro bistro golar, hondilla hondilla elzam ókkol der sóiya. Ér bútore beci hóraf óiye de ki zano ni? India, ei zalem India, Hindu, iín óiye de beci furana ducmon Musolmanor. Kissú maincé iínore sine ar kissú maincé nosine. Hás gorí Buddhist ókkole ziín añáráre zulum goijjé de goráiye, iín bekkún India théla loi. Bekkún Mogore théla diyé dibo honnúa India. Hátta aijja foijjonto. Toi yiánor maze ARSA ye Arkanor zobinor maze Mog bagire maredde yiánor maze India ye ki hoi fare na? Beci dhoóñr ekkán elzam diyé. Ki hoi fare na? Hoóde ARSA hoóde tonzim híbare bol dedde, hátiyar wagaira dedde, ek nombor maze Bangladec ar Pakistan loi miliyore ítara ARSAre bol der, zarar bise Al Kaidar hoóde théla asé. Saiyó, yá hottór ekkán elzam. Al Kaidar théla loiyóre Pakistan loi edde Bangladec loi join óiyore Arkanor maze zibá Rohingyar tonzim ARSA asé, ibáre bol dedde. Yián hone hoiyé de hotá? India ye hoiyé de. Zará Barmis hóbor fúinno, onora hotá yián fúinno de óibo. Hotá yián beci gehri mani asé yiánor maze. Beci hótornak elzam yián. Al Kaidar loi itarar loi join asé, Pakistan loi edde, mani Afganistan loi, Pakistan loi, Bangladec loi miliyóre, itara de asé ARSA re Arkanor zominor maze golai diyé de, ostro bistro bekkún tara dedde, tarar modote ARSA ye endilla gorí faredde. De India. Te Moge zin yar baáror mulukor zin ARSAr kélaf asé, Rohingyar kélaf asé, itara elzam diyé de hínottú aró India ye ziyán hotá hoiyé, yián beci Rohingyalla buli, Rohingya tonzimolla buli beci hótara. Age zaiyóre onora báfon né hotá hín. Beci hótarnak elzam ibá. Buzóne? Ziyánore duniyaye nosá. Ziyánore duniyaye nosá. Al Kaidar loi join asé buli hoiyóre zibá hotá hoiyé India ye. Yián beci ekkán dhoóñr hótara hotá. Toi bana sirif India ye hoiyé de na, ham ó goríbo ítara yiánor kélaf. Tóile ebar aiyér de Rohingyar zin munafek ókkol asé, yián aró hótara ya. Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó saát de yián. Yar age onora deikkó Rohingyar de asé murubbi ókkol aiyóre Rohingyar hókkor jomaat ibáre terrorist thoraibolla buliyóre de asé 45 railló de miyaiyóre falla, mottú kiyal nai. Malaysia ne hoçé buçek buçek boccíl de. ARSAre terrorist thoraibolla. Lekin Allar hukum nai, no fare. Tóile Rohingyar bútore zin ARSAr kélaf, Rohingya koumor kélaf murubbi ókkol asé, zine aijja foijjonto koumolla ham gorír hoiyóre ARSAre tobah de borbad goríbolla dhoilla bodhoilla plan program ókkol gorí aiccé ar gorát asé. Ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé hotá yián loi. India ye ziyán elzam diyé, hé, ARSAr fúañti Bangladec, Pakistan, iín de asé Al Kaida loi miliyóre ítara ham iín gorédde. Ostro bistro ítara dedde. Héen hoiyóre ziyán elzam diyé. Yiánor fúañti e Rohingyar munafek ókkol iíno join óibo, ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé. Allah ye no gorók, mimikká zaiyóre hótara ya óiye de yáttun aró, aró beci hóraf óibo de dekír añí. Allah hefazot goró mor báiyain. Añára bana ekkán emmikká sailé no óibo, añárattú denge bange mumikká fissá nozor raká foribó. Añí ki hoitó sair onora buijjó. Bana añára mumikká sailé no óibo. Añára denge bange fissá ikká nozor raká foribó. Ducmone ki gorér yiánor uore nozor raká foribó. Te ibá zibá elzam foijjé, yián duniyaye lode elzam. Deikkó yar age bar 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 mane añí nam no dórir. Ibá zibá tonzim zibár nam loiyé, ibár nam loiyóre de asé duniyar de asé super power dec ókkole de asé hondilla gorí ítarare zulum goijjé. Allar hukum nai, tara kamiyab ói no fare. Bana sirif Afganistanor mamalan báfile onora bekkún buzí faror. Tóile ehón Arkanor mosola yó elzam híbar uore foóñiccé goi. Tóile dekídde Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó mouka faiyé, e zinis yiánore de asé mumikká tuli dóri, duniyait diyóre de asé, Arkanor moidanot zibá añárar Rohingyar hókkor jomaat asé, ibáre tobah de borbad goríbolla buli, ibá mouka óiye, mouka ór fánlla, der fánlla, far fánlla, yiánor uore añárattú báfa sinta gorár zorurot. Buijjó né mor báiyain, Allah ye hefazot gorók. Te añára bana mumikká sailé no óibo. Añára dendá hottú, bandá hottú, fissá, fisóttu ki óiye, iínor uore nozor raká foribó aijja ókkol. Te tola hoóidde, onora eçé óiya noiya video clip, iínore edit goríyore foicá hamaibolla buli de asé koumor matá hóraf no goijjó. Eçé beci bák dekídde, ARSA ye maijjé hoiyóre de asé hon zobanar Bortaniyar, Jarmanor larair video fidiyo gudde ainno. Añí eçé de goto hailla dekí, aijjó dekí ya. Jarmanor larair, eçé tara Jarmanor, 2 taka basai, 3 taka, giya, 5 taka basai, 2 taka basai, hínor foto udde eçé aniyóre, hodin ARSA ye maijjé de. En hoiyóre eçé de asé edit goríyóre koumore dehár. Ó bázi ókkol, dhum mariyóre gu matár loi hodine Rohingya zubanot, dhum mari gu matár no loiyó. Añárattú yar age hoiba nai, bana sirif mumikká sailé no óibo. Dendá hottú, bandá hottú, fisóttu ki óiyer, híkka yó nozor raká foribó. Añára mon mani ham gorí koumore kúci goríbolla, ar hín video clip ókkol de asé koumore dehái de foicá hamaibolla, de asé ARSAre support gorí buli hoiyóre de asé, ARSAr uore hínor zoriya dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aiyér de, iínor uore nozor no rakí, hínor kiyal no rakí, onora jozba maze aiyóre de asé, húñc hárai no felaiyó, en hoitó zamodde. Allah ye hefazot goró mor báiyain. Añára beci huciyar sáte ham goríbar wokto ibá. Añárattú mone hoódde, mone hoódde híndilla añára gorí no faijjum. Añárattú duniyar hál halottú, hál ítara buzá foribó, ain kanun buzá foribó, hoódde. Te ehón woktor uore, thaimor uore añárattú hondilla gorá foribó, hoódde yíanor uore aiyóre de asé añárattú báfa sinta goríyore añárattú mumikká ham gorí za foribó Allar modot loi. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.